Kamu saja aku mah tak punya tu. Ini itu cuma kena kayak. Tabok kale. Akan dulu. Dah baik. Ini yang ini berapa? Nama itu. Mela hamai maya phara tini morak tini kaitorni Mumbai tini ya phari re mani tini sini speaker na obone panta sung stamanta sini ko propela sung sugna ha sung manai sini sarga raju price tong nai obo disaklai re mani sung Kristen ni sop sung sini wan sumang kha sini sugna hani se price sarga raju se price sung asalai Osensaro pilai nani, Osensaro pilai nani.
thằng cái tụi nó hầm bài maru thì nên cho các ham tụi nó roman bơi thế giờ có mang giặc phải này rất tôi nói Jesus Christ tôi muốn bài hầm bài rồi chỉ bài ia pharu thế nên mwsa mung chừng này khá thế mwsa mung này ga nung khá rồi cha mung khá cái tụi nó rồi cha mơ ulo bo chung hay do hay mwsa mung này rồi cha mung chung khana này ta bo khe chini thola ni boi chini apta ni boi nang man ni krok kisi sa chung khana lai nai borok muni so su saro chung tongoi salbrum no prung prung o thumani chung bacha oi tamano chini bukhao phaigra salwang chung tongoi tamano chung wan sugui tong tamano chini bukhao kabang kuk tong horo chung thumani zora chung wan sugui naikhe chini bukhao tamano kotor ko hone chung jane jawan su lai tong lai beserba borok muni so chung wan su manin kha chini ok suplung na boi chung wan su lai prungo chung thumani bacha halai maya khuri grao okhroi chamung no sikang chung wan su lai grao si chamung no chawi koye gunta mi poreo hai no hai aro chung maya khruyo aro chani na boy ke salbrum no chung wan suwe nai ke chamu chini bagui nangu nangmani no kabang ku chung wan suwe to borom muni so chini wan su phai asol chini bukhao ton phai asol halai chini bakhan buthui ni bagoi chu wan su phai kere sibon islai chini apta ni bagoi besirbak chu wan su goi chini apta barai disang nai tamau nai sibonosi chini o chu wan su phai nang borong muni so ba no bhug rok bo chung nangu no bhug gam nai thok bono bo chung so to no la ni mu chung jang chini bagoi nangui tongu kintu jisu samone halai sudu no bhug no wan sugoi bakhan butui ni ok suklung na bagoi wan sugoi busak sajai na bagoi wan sugoi apta ni bagoi wan sugya halai abo mahachu ya kuni jisu saw bini boi tini chung wan su thai halai chini apta mathangjak nai de mathangjak ya sibono tini chung wan su thai nang I sungsaro chung nukmani chini no phuk rok chini bagan rok chini rubber bagan rok chini kusak naithok machang chini gari gura rok pot salhale kamai thangnai komorui thangnai nostong thangnai Hari
Asalai dong. Bini bagai seng au program seng ada kebang klaim thamadia. Taman lain kebang masakan ibu pajak dong tu rumah tisha kasak yang yun ibu pajak dong seng thanami himai na seng bini bagai seng ada program seng logri manja seng sini angkel sukan sini organ evangelist sukan bertiga bini surimai bisitek lah seng pandana seng bini pelayanan. Alai narok seng nanggal lai seng sani seng aro teisa phini bai ready dong. Sini luka rangi mungsa tu sosok ada dong. Jadi. Taboklah sini angkel sukan surimai bisitek lai seng pandana mungsa hambai dulu. Sukai nang seno songmani bising kini khai sini hamre sakini yo rokno nang kini yo subaha brong bising ti khai nang kini iza kago nini pau pidna ni bagai nang songmani bagai seng kini khai sokai na hambai kaitot nini seleng kini tong makok saha kobina kaitot seng i ha sengsar ba serni beba nini na